الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد. فالله أسأل أن يجعلني ويجعلكم ممن يطلبون العلم لوجهه لا يريدون به عرضا من الدنيا. ونسأل عز وجل أن يبصرنا بالحق وأن يمن علينا بالالتزام به وبالثبات عليه حتى يتوفانا وهو راض عنا. كما نسأله سبحانه أن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. ونعوذ به من الفتن ما ظهر منها وما بطن، كما نعوذ به من الحور بعد الكور. إنه الرحمن الرحيم، وخير حافظا، وهو أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام، ke haga fare ke sira 36 tummundi, ke haga 36 tummundi ŋa من سيرة خير البرية محمد عليه الصلاة والسلام. Loyen kane tununu benu go jomme no raga, Allah ko ben bage a tirndini, a ti sere be gana, والعياذ بالله, a ti sere be gana jen dire ɲaxare mbatte ŋa, ke ta gana tubi a tubu lagina. Allah ga no tanga ke jarima kabira. Jene ni jarima ŋa, a gana kay ke ŋa, an ɲimme no du lemme, an nan jen do ke ŋa. والعياذ بالله، والعياذ بالله، والعياذ بالله. Allah ga no tanga. A ti tubu a kaman dangani ba. Naam, tubu nge maqbula. Gama ŋa عز وجل, a ti: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Sere be gana tubi, Allah يتوب عليه. حتى من الشرك. حتى من الشرك. من تاب تاب الله عليه. Allah ɲaga ta tonu ŋa isura mangu do ŋa kalla, a ganna tubura gora ga dangani. Allah ganto wara kuteye su siyadi, saga dige keme kuteye ndambe, an caguda le ɲaxare ŋa. سبحان الله العظيم، والعياذ بالله، والعياذ بالله، والعياذ بالله. Allah ganno raga tangay. Tirni nan billandi ŋa, a ti ke ti yaxare, a wa daga a da na moto ŋurni. Naam, a daga na yaxare na moto ŋurni, na ge ɲa walla. Na ge ɲa walla, yaxare na moto ŋurni na. Xa shartu nu ɲa na do ŋa, yaxare ŋa moto ŋurni ti ya. Bi sharti a ɲa yaxarin cire ɲa saliha. O na garanti fitnan xay. A ɲi ga da hataji moto ke wurndinde nda. Ho alli aranta ɲana ma yambo ayro moto nan dagata. Kumenu zorufu noxondi, a wara ngana yaxare dangan. An na shurutunu mugu Allah kome. Ku gana timme yaxare be di. Inshallah, a wara gana, a na moto ŋurndi. والله أعلم وبه التوفيق. Fare ke siran 36 tummundi ɲani ke. Lenki hoga sehene katta Allah komo ŋa. 36 tummundi ŋa kebe wutu gelli faren ciraŋa, a ga dagana ro maxa fare ke heregoye ŋa Makka ɲiye ŋa katta Madina ɲiyen cina ɲerundi. Hijiriyan cina ɲerundi, ɲa haga Allah komon jonna, Allah komon jondi kun. Fare ke kundu عليه الصلاة والسلام, a heregoye ŋa Makka ɲiye ŋa katta Madina ɲiye ŋa sina ɲerundi, higabu ɲa ken xa noxondi. Ken cina ɲerundi hijiran dangani, a wa joppene Araban kota, a ya ngemme men xaso 17 ŋa, miladiya ŋa 2028. Ke sine be ga n jomme naxa kundu Allah kome na toxarna bi am al-istighlab. Tayyib. Taxe be ga ra warna batte ŋoyindi ga wonu bakka sina tummunde ɲa maxa. Digamen xenpe to i fare ke alayhi salatu wassalam ga ra letaranun xayi katta ru'asa wal muluk wal umara. Ar-ru'asa wal muluk wal umara, annabi letara xeyindo katti a digame ɲi a waseto, a ware toyino ɲa. Fare ke ra letaranun xeyi an da muga Allah komo. Saudiya gingen palle a ra letaranun bagandi. A letaranun kiɲe umara wal muluk wa ru'asa. A farun denge Kisra, na farun denge Kaisar, Rumun do Faris ɲaga ke. Na farun denge Busra, Muqawqis, An-Najashi. A ra farun denge do duna tatunga. I ga fare ke letaran tingana katta duna dunkonunga. Letara ke gilli Muhammad, a wa ti na noxondi, duna tunka ɲugundangani. La hawla wala quwwata illa billah. Semben dondangani. Min Muhammadin Rasulillah ila Hiraql azimi Rum. Aslim taslam. Hakada. Aslim taslam. Asami'tum? Kan ɲigo na ko annabi. Duna ga sere benu kitte ŋure, a letara ɲa digamen paga ke i dangani kun. Min Muhammadin Rasulillah, Muhammad a giraye ko Allah fare. Ila Hiraql, Hiraql azimi Rum, a haga katta Rumu in gollanga. Hiraql, aslim taslam, silamaxu an na kisi. بمنتهى القوة، وبمنتهى الرجولة، وبمنتهى الصراحة، صلى الله عليه وآله وسلم، وبمنتهى الشجاعة. أسلم تسلم. Silamaxu an na kisi. Silamaxu an na bire kisiyen noxon di, an na pelle ta ɲonkin kamma, a da mareyen kamma. Allah ga kinna musonga marratayn. An ga na falla koy, an joro junubu nga ɲanan kamma. Ana Allah ayan campara xenga. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Kitabe dunkono xari katta kalima ŋo su a ɲera noxondi. O su n xawa Allah bane ko ti batta ko a bane garo taga moxo. Kamma o maxa fofo bato da xa ku ganta ti Allah bane, a do bate nan xawa. O maxa fofo fillandin xawa, o maxa tigitin jogo nga أربابا من دون الله. A ga na falla koy, i ga na falla koy Muhammad ga ti xa sede بأننا مسلمون. Annabiyu alayhi salatu wassalam, an ga hoto uslubun posirenga, a ga gemme ti da'wa nga annabi raga. A xirindi katta ken uslubi. A ra xirinde dabarti ken uslubi. Annabi da'wa ke hayba. Fare ke siran garange Allah komo ken bantana hanga. An ga la an nan xirindi wa annabi ga ɲi xirinde moxo be, an ga wa annabi tunu. An na annabi tunu, annabi siran garange ɲe. Na ha xore ɲa annabi siran garange ŋa mere. Muslimen ŋa n xawi kilun toxore. An da fare ke uslubunu ŋari, an da sehe moxo ŋari do tunka ɲuŋa. والأمراء والرؤساء. An da kalmanu ku uslubunu ŋari. Ani besere ŋa uslubunu noxondi. أسلوب الكلمة، خطبة أسلوب، أسلوب الرسالة، أسلوب التعليم، الحروب، البعوث، والسرايا. A ra du ballinde ŋa qabilanun kamma. Gundon karanga, bangeyen karanga. Bes uslubunu ɲana annabi ma alayhi salatu wassalam. A ra waro uslubu suga sihanga. A ga mundana Allah faran nan kawon kiɲandi. A ga ni bes uslubu ŋa. Killen posire, killen dano i be sire ŋa na annabi ga mara noxondi, a ga mundana Allah faran nan kawon kiɲandi. هذا هو محمد رسول الله. A joppandiran ciro, sallallahu alaihi wasallam. Fare ke joppandiran ciro, a uslubunun cirundi. Fay tunkallem. Duna ga sere benu kittunguri. أسلم تسلم. Ange ba nangal halam pay. Anno gu xallungal halam bay sas. فلا حول ولا قوة إلا بالله. Nabi joppandiranun ciro, a xirindi moxon ciro, honta ko annabi alayhi salatu wassalam. A xirinden joppana yugu ɲa dabar du karanga, na xabila dunkon xiri. Makka ɲendi, xabila ntarano benu gana Quraysh gankon ga he, ari xiri, ari bogu Makka, letaranu baga sayene. A faran nan ka xulli duna sudu. A daga ma Rum, a daga ma Faris. Kembere Faris wa Rum, ko an ga tini Russia do America lenki. Russia do America. Faris do Rum haga ɲi kunduɲa. Sembu hillani ku sembu yi. I me sembe ma hiduna di kebire. Ku sembu hilli kundu faren kane heti har bana yi. Har sirme kampe hakala ɲara i ma baga annabi kane. A ri ɲoxo noxonden ke banga. Annabi dangi Alla Siddiq wal Faruq, sina bane noxondi na killen bagandi Rumuya, na killen bagandi Farisiya. I dangi kamma. I wara muslimon tambe kumure. O ko alhalan bay sasa. O ma katu baka o muslimun debu ku gingu ɲimme o di o. O ma katu o muslimun debu yimmenu dabarini to moxo ŋa hinan. Kayirunu ku yimmira himbe no maxa, i himpanto ɲa, i firinto ɲa no. An ga te xille kam moxo, an ga soxlo nete muslimon xirinde. Jamaat nun gabo, problème nun gabo, problème ke hago, an baga muslimo ɲa dabarini hinan. An baga gata kafir no ŋa kancin. O soxlo ti muslimo ɲa. Dawa ke o haga ferne muslimo ɲa keta. Ku haya ga daga Roma muɲi, na Faris muɲi, sina bane noxon. Annabi de taran baga kiɲa moxon. Wallahi wala keni balwa ɲawon ko kilun to ko siri siri. Himman na lodi, o ngiro on jigito o wajibinu ŋa. O ngiro on jigito wajibinu ŋa. O ngiro on jigito wajibinu ŋa. O gana ti o mbogu muslimu ngingundi nan daga muslimu ngingun tananga. Sobat no takkinya. Hari o ga o debu noxondi sobat no takkini. Nto sugulanten no to imira hinan. Asami'tum? O sugulanten baga to imbena. Du'at nu, sobat nu ngi kane. Hi xoto gelle ganta xoto gidin tun gallunga. Ira hoho xa temundiya, iri tuhumati hoho, ira bone su jonkoya. Allah ganna ori tanga. Allah ganna ori tanga. Allah ganna ori tanga. Nabi alayhi salatu wassalam, ara letra nun kay kata duna dunkonunga, tatumpo gabu, a gi xilli kata islamaxu ŋa. Fonu xaye nallo islamaxu noxondi. Fonu ma dungerono islamaxu noxondi. Fonu xa lankotaxu. I ma dungerono xa. Hinu ku daga ke moxon nambe. Ke birani ke do ga daga do sina ɲarundi ŋa lil hijra. Anda muga ga joppe kota be. Anda tarikh ke mugu sina ɲarundi ŋa. Sasa ken sina ɲarundi, awa gella hinu ŋa i banganto ŋa ɲi, i ga ɲa sina hinu ŋa i banganto ŋa ɲi, i ga ɲa sina ɲarundi ke noxondi. Ghazwat Khaybar. Khaybar kurenŋa, a ɲa sina ɲarundi ɲa noxondi lil hijra. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲarundi noxondi, kadum parentiyen ŋa a harami. Ke ga harami Khaybar kure ɲa noxondi. A harami yelli Khaybar kure ɲa noxondi. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲarundi noxondi. Kuwenu ga ɲi ga hergo Makka ɲeŋa na daga Habsha ɲeŋa Najashi banŋe, i giri Najashi banŋe, na hergo yende barka ta Madina ɲeŋ. A wi in kolla ŋa Ja'far. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲarundi noxondi, Abu Hurayra ro dina noxondi, radiyallahu anhu, anda wari, sino sikki a ra ke ɲaana wala annabi batten. Anda raga ke tuwaxu nambe be tanga, baka annabi ma. Sino sikki. Faqat, a ra ke ɲaana wala annabi batten. Anda wara Abu Hurayra ga ra tuwaxu nambe be tinga. An ga na duna su tuwaxu lo balanci ndo ga ke kebe di, na Abu Hurayra xalle lo balanci, na balanci on xosono nda jitande diga be kono na xosono yimme. A ra sino ɲari bana do ɲa do annabi. A gi hammintu. To amurana an ga na hammintu ta moxo ŋa an ga ga fotu no. An nan dinan tu no. Xa na sere ŋa lagarna sino 12 har sa jina xurungwa. Kama yaquluna, sira wale gene, ko ben tagilli, wal iyadhu billah. Allah ganna o tangay, Allah ganna to amunna ande ɲangora gadanga. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲarundi noxondi, faren ŋa a ro ma utu yaqqe Ummu Habiba. Abu Sufyan re ɲaxare ɲani. Ummuna wa ummil mu'minin. A ra utu yaqqe ke sine. Najashi ɲanda kinay. A ra hutten duga annabi dangani kamo naxati dinare. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina noxondi, faren do ma utu Safiya. Ummuna wa ummil mu'minin. Huyay renme ɲani bun Akhtab. Digamen ŋa katay Khaybarun kurendi. Faren da Safiya wutu yaqqe ke sina ɲarundi ay. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina noxondi, annabi poisine ke sina noxondi. Yahudi yaxare ŋa, ke ga ɲa Khaybaru batte ɲa di. Al Yahudi yaxare nda tammise n kafe nda bari, ke ɲa linga annabi dangani. Na poisine la noxondi, na kini annabi. Annabi ra ke ɲi ti kambe ŋa, awa sedi ke ɲa yi. Fare ke sallallahu alayhi wa sallam, Allah azza wa jal a kawmandi fare ke dangani. Farandankaxu ŋa a do saydun puraxu. Fare ke kundu, a ma gira gaɲana, a ga tampini ke poisine ya, ma a ga ɲimino kama ŋa azza wa jal, ke poisine kundu, a ɲa sabu yi, annabi kalle, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲarundi noxondi, Hatib bun Abi Balta, a giri Misra ɲiɲe ŋa. Annabi ra ga i katta Muqawqis, sina tumundi ke noxondi. A do haren giri Muqawqis banŋe na li, sina ɲarundi ke joppandira ɲa. Ken na ɲi Muqawqis, a ro Mariyatu kinayi, wa Sirin, Mariya gida ɲaxare ɲani. Do ɲogome, Kadhalikum yetiramu londi fo wa himar. Annabi mira Mariya wutu, Ibrahim manaye, fare kere munga, wa wilduhu, urjuza gumenti, onta nabmun tangana, wa wilduhu khala, wa wilduhu, maana ke, fare kere muncu, i su giri Khadija yi, khala Ibrahim. Tayyib. Ke Ibrahim ma Mariya, Mariyatul Qibtiyya, a do gira ɲaxare Sirin, Hatib, a yan daga Muqawqis banŋe, Muqawqis, a ma ro dina ndara ku kini, Annabi alayhi salatu wasalam. I di ri, yani Hatib di ri, fare kira Mariya sugandi dura Ibrahim ma, Ibrahim ke kunda fati, a hate yen kane, be caga fatine kombo ya fati, Annabi alayhi salatu wasalam, a suna kamma, a wu yaxanjinu ku bogu, ma soro yogo ga nta xatini Annabi, an haranke ɲimme xa. Farenti rahma ɲaana lagarno sondomen di. Sondomen ga na suno, yaxanji mbakka, o nta fo konno, kebe ga Allah butundini azza wa jal. Mimma yadul, nandi sere ga na kara ŋa na wu, i nta jaragini wuye ke kamman. Xa wuye ke do laxadu xanne, ntaxen bono, ba wuyi gunne ŋo ɲaana kamma, o ba, sonenke nga ɲaxare nga kille be tarra. A ba wu yaxaru ŋari, i gu ɲaxaru nga, i ne xille i gu ɲaxaru ɲa yo. Har dinan bi ga yete, nta munda i gonna ɲaxo yaxare. La urid hada. Har dinan xibare ga yi. Ana la ufaddil i gonna ɲaxo yaxare. Abadan. Yaxaru ɲaana, sonxontu, hinne ga na ɲa ta i ni xannen do wuyen campa, an da fahamu. Hatta yaxaru ku ni ya ha, a haramun dengi kamma. Xa wona wuyen tu yaxare ɲa di, i go mpeti wuyana yi. I go ŋunu min khashyatillah, a wunu Allah nkanne ɲa. Xa na ɲalla kenne ɲa, fonne ga na ya tanke ɲu xara sa ndanga sonxono. Ma yaxaru ɲa ga ra nke njabarindi, an ka gumma, har ken tanke ɲa gum. Subhanallah al-azim. Allah ga no tanga yaxarin xorawi, Allah ga no ɲa i go xorawi. Almuhim, Mariyatul Qibtiyya, a ri wuti Annabi dangani, ke sina ɲerunde ay. Hatib, a da ri ke sina ɲerunde ay. Farenda Sirin kini Hassan ibn Thabit, radiyallahu anhu. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni ga ɲa ke sina ɲerundi noxondi. Wadil Qura, i ra ga wasa ke sina noxondi. Bi maana i ra ŋuɲi ke sina noxondi. Na a naburu ɲa laga lokin naburu ŋa, na tammiso laga naburu nan kite, Wadil Qura digame ŋa katiya. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni ga ɲa ke sina noxondi, sariya yogo ɲa, fare ɲanda sariya ke, yani, a ra Ghalib bun Abdillah al-Laythi, a ra wara sariya yogo dangi sariya muray, kata Bani Abd bun Tha'laba, ke sariya ga ɲa, a ga min abraz ahdath hadha al-am. Wa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni ga ɲa ke sina ɲerundi di. Annabi ra sariya tana kumandi, sariya tana kumandi, a ra sodde ke ɲa wara ke sariya in gollanga. Ke sariya kundu daga ɲa Yamani, Najidi ɲiye ɲe. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni Umaru farenda sariya la kitte mure kata Turba 30 i go noxon. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni Allah komo i ga ɲa ke sina ɲerundi noxondi, Umratul Qada, o danga i daru. Taxi ɲerundi ke di, la adri, ke taxi 35, 34. Nanti, Annabi daga Hudaybiya, Sulhul Hudaybiya, a di gara sulh be dabari, Suhayl ibn Amr, yo ra ke a ko an ta ro Makka, ke sine, an ta umra sura barina, a kelle umra ɲa, a ti mari gajayro umra ɲa. Alli umra i ba, mari umra i ba, on ta mundanga lo Makka. Ko ga danga mo be négociation ɲa, yo, i ra kaba Makka royenga. Fi'lan, i ra kaba Makka royenga nanti Annabi, alayhi salatu wa atammu taslim, an ta ro no Makka. A di ra négociation lakke budu mey. Wa, a ra Usman ke, ke ɲa no daga Makka ɲiyendi. Bay'atu Ridwan ke ɲa ke batte ɲa noxondi. Tahta shajara. Usman daga Makka ɲiyendi. Na muslimo benu ga no lampunto ni sondon taxe ni haqilun taxundi. Na Nabi digan xanne kiɲande nanti Allah demande nga a warni kattoy an ta dallanga wa sewu nga ɲana. Yo, hari imanu ga sere be di keta, an maxa ɲi an ga imanu ke moxoni kanne dangan. Digame li junji, Allah ga no kisi junjunde nga, nanti Usmani kafir nunda a kariya, keri junji nan kiɲa Annabi jaman ta xuraxe nga, farenda xirnde dabar nanti ni, i xoballe maxu gajangen kamma, Usmani tambon nangan. I ra Annabi bayalle maxu, nanti wure ke la kentano, o ra bayalle maxu kallen kamma. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hinu likente inne ɲay, janga Usmani ma a kari. I raga, la'alla i haga me fahamuna, i ga Usman do jabe ɲillan. Almuhim, ken umra be kundi gara Annabi kaba, nan dantar no Makka na dabari, kayra ke kona langa nanti, waga Allah warni. Waga nganari, An do joranŋe nta ro no yere. Debe ken Makka debe noxon. An do joranŋe nta ro no. O dunŋa nda xa na biro sikki bana ɲaana Makka ɲen. Ken Umratul Qada, yeru ɲa heti ba, i ri ke haga ɲa, sina ɲerundi ke noxon. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni, i ga ɲa ke sina ɲerundi noxondi, Imran bin Husayn, a ro dina noxon. Imran ibn Husayn, Kitabu Tawhid, o ra xibaren xarno ŋa, to amura ŋa a xala, hadithanu ŋa maxa, i gabu ɲimmenu. Imran ibn Husayn, yani, a ga ro dina noxondi, ke sina ɲeru, a ro haben cu, haben ɲimme ga ro dina ndi ke sina ɲerundi. Awa gelli hinu ŋa i banganto ŋa ni ga ɲa ke sina ɲerundi noxondi, mut'a, yaxundan be ga tini mut'a, a kabe ke sina ɲerundi a noxondi. An ga na daga dingira, an na yaxare wutu, bita bane, bito illi, bito sikki, an ga na girindindini, an na a wara, xaso, xaso illi, sine yimme, wa akthar. هذه ga toxo nikah al-mut'a, haram fi shari'at al-Islam. Allahumma na siyanu ɲa bange. Wa Islam a wunjo ŋa ro ŋa fo ŋa ɲayi, lagaru ke, Allah ra a kaba, faren da kaba. An tara gana serena yaxare wutu ti ke moxon da, an ga na yaxini, an yaxini yaxun baga o maxa moxo be. An tara gana bil mut'a, amma Shia min alayhim min Allah ma yastahiqun. I ma giri ga ɲaana i ga ke nikahun da be birandini. Ma katta yere Allah koma Allah na tu, ma gemmu ŋa ti Allah yi. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.